me a ungil sils el mo er a rebek el chad el rokui. E ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el me dmak, el chelecha el tiang el ngii a belsechel a Di Ongerung Show. Tia el Di Ongerung Show a ngar er ngii sel bek el ongeua el ureor er a 6 el klok el kebesengei. Me a mo program er chelecha el kuk belsechel a kmo nguu a cheldechedechal a telungalek er a Eolt me a Ngas. E sel debo er a telungalek er a Eolt e ng mo ouchais er kid el uasei ngera uchul me ng tia el ngar er ngii, ngera me ng mo er ngii a kemtimt, sel lebo er ngii a kansoki me ngera uchul me ng mo er ngii. Me aike el uchul a Eolt me a blekerdelel a Eolt, tia kid el cheldecheduch er Belau a kuk mo smaod aike kid el teletael. Tia el cheldechedechal a telungalek er a Eolt me a Ngas, a cheldecheduch el ulengedecheduch er ngii a Imesei Ezekiel. Imesei ngike el merael a chisel a chad er Belau el meluches a chelitakl. E tirke el ua el blo ldak el nguu tia el cheldecheduch el me kudmeklii el mo er a babier, a ngar er ngii a Margarita Emesiochel, me a Lorenza Chin, me a Iorang Miner. E tiang a babier el mekedmokl er se er a taem er a dirk el Palau Bilingual Education, se er a taem er a Trust Territory, Palau District Department of Education. Tia kid el cheldecheduch a mo program er chelecha el belsechel. Me tia kid a cheldecheduch. Me a Eolt a buik el ngelekel a Dirrokerangel el redil er a Dimes el kiliei er a blai er a Cheskiik. A Eolt a kiliei er a Cheskiik e ulungerachel a ureor er aike el eua el medal a Eolt. Ng ngar er ngii a Ongos, me a Ngebard, me a Dimes, me a Diluches. A Cheskiik sel, a Cheskiik a ngklel a kerrekar, ng diak el sal mo meklou, ng diak el bo lemeklou el kerrekar, ng di ng kora mo mechederkel a chedal. E a lomung e ng kora becheleleu a bngal el betok el kora kaiuekel, e sel bo lemedechel el mo, te ng kora mo mechederkel. Aike sei a ua el kora sils a mo er bebul. Me chelecha aika kid el medal a Eolt, el eua el medal a Eolt. A Eolt a mle ngalek er a Dimes. E a mechas er a Diluches a rirdelii el mo ngelekel. E dirrek el mla er ngii a sechelil el buik er Ongos, me a ngar er ngii er a, me a ngar er Ongos a chimo el a ta el redil. Me ng ngar er Ongos e mo mengetut er a ta el redil el kiliei er a Ngebard. A Eolt a kmal mle chelioch er a delal el rirdelii. Me sel lebo loldingel e ng di oba rengul er a blai. Ng di omdebid a ngar er a bek el mekngit el omeruul, me ng mo uchul e ng di blechoel el di meses a Eolt. A delal er Okerangel a di uluungeroel er ngii, me ng mo omesesebesebech er a telekengelel. A lebebil er a sils e ng mo oldingel er a sechelil el ngar er Ongos, me te mo dmak el meruul a betok el ongasireng el tekoi. E a lebebil e te dmak el oruk me sel louedikel e ng mo ouebeab a Eolt. Aika el teletelel a Eolt a merael el mo klou me ng di mlo mekrur er a delal. Me a ta er a klebesei e a delal a mlo olengit er a rechelid el kmo, ak olengit er kemiu me bo losengir a rechad, me bo lak kues a mekngit el omerellel a, bo lak lues a mekngit el omerellel a ngelekek. Me a rechelid a chiludel a bek el mechedelekelek el eabed el mer tia a eanged me ng mlo milekolk. Me a rechelid, me se er a bo lemilekolk, me a Eolt a ngilasech a rengul. E le ng dimlak lodengelii a ungil el omerellel a delal. Ng mlo er Ongos er a blil a sechelil e milloko a bek el eabed el mo mengudel er a Ngebard. Me a eabed a lilangel er a lemenguk er a kingellel el mo er a diak lodengelii el beluu. Me a chiuosech er a mederir a tilobed e ulechelechars el mei er a chutem. Me a rechad a mlo mekedong aika el ibuchel a medal a eabed el kmo ng ngerengir. A eolt er a lorael mo klou el chad, e a ta er a klebesei e ng mlo milil er a beluu er a Ngebard. A chelsel a omililel e ng miltik er a ta el redil el kmal mle soal, me ng mlo melekoi a chebechiil er ngii. Chelsel a longetut er ngika el dil el mo er a bocha el lebechiil e a delal a okerangel a melatk er ngii le ng mle bekikl a mekngit el omerolel a lemoes a rarechad. Me a lebechiil a eolt e ng dilu er a, e ng ngiluu a bechiil el mo remei me ng ulechotii er a delal. E a sesei el klebesei er a uriul e a klumech a mle el melai er tir el mo er a diluches el mo olecholt er tir er a derrir el mechas. Te mocha mengedmokl er tir el kirel omerael, e a eolt a ulekedii a chimo el bechelel el uliabed el mo lidiu er tir el mo er a diluches. A lebo er a diluches e a mechas a kmal mlo ungil a rengul er a lesengei a ngelekel el bechiilang, e dirrek el mlo soal ngika el dil, e le ng mle klebokel e ungil a teletelel a redil. Me ngika el mechas a di ulab a cheluch el mengelechilt er a bechil a ngelekel, e mesengsongd er a bdelul, me ng mlo imis a klungiolel ngika el bechil a ngelekel er a eolt. Osisiu el taem e ngka el tia el klebekelel a bechil a eolt a ulengebsii a orrekim. El ngka el orrekim a buik er a diluches. Tia el klebekelel a bechil a eolt a rirellii el mo kedidai a rengul er a eolt me ng mlo ousemengoit a tekingel a eolt. A eolt a dimlak lomtab a omerellel a bechil. E le ng mle mechesar a urerel el oldingel aika el eua el rengodel. Me a ta er a klebesei e a eolt a merael el mo oldingel er a sechelil e mlo mechelaod el kiei me ng ngilai a sesei el klebesei. Uriul er a lleta el me remei e ng miltik er a klou el klengiterreng el dilubech er a ulolel a delal. A beldum e a delal a di milsang e mo terrob. E mo medidelangel e ouchais er a ngelekel el kmo, "Rengalek, sel chomorael e a bechim a tilobed e dirkak el mei el lmuut er chelechang, e a kurrenges e ng kiei er a blil orrekim." Tia el tekoi a kmal ulengesechii a rengul a eolt. E le ngka el orrekim me a eolt a mla ngar er ngii a delongelir el telemall er a ngar er a mong. Me a eolt a mlo chisois a ngesechel a rengul er a bechal odengelii tia el teletael el kmo bechil a mla mo obengkel a orrekim. Me ng di mle mereched el tuobed e merael el mo omes er a orrekim. Me a lebo a eolt e a orrekim me a bechil a dmak el kiei er a blai. Me ng di milsterir e di ua le mluchumel a ngau er a chelsel a rengul. Me ng milkerokl el mo oltilech er a orrekim, me te mekiis el mo kakoad el terung. Me tia er a lesa el ouedikel, lesa el kmal ouedikel er a klakoad, e ng mlo imis el meses a eolt el mlo er ngii a oiu. Me a lemengebetakl a kodil a eolt me a orrekim, e ng chillebedii a bechil e ngiluu el mo ngodrir a Ngaraard, me ng mlo chelellakl a eolt. E ngii a kmal mekngit a rengul, e remiid el mo er a blil er a Cheskiik, me ng mlo kellechakl a beluu. Ng mlo remei me ng mlo chuib a bekord eru el klebesei, e a delal a uleker er ngii el kmo, a bechim a ngar er ker, me ng di kau el tang a dumiang. Me a eolt a mlo metetenget a rengul e ouchais er a teletelel a bechil er a lengar er a diluches, me a delal a kmal mlo chubur e mekngit a rengul er ngii, me ng di ula er ngii el kmo, lak lemekngit a rengum e rengalek, e ak mo siik a bechim el kedung e ungil a rengul er tir. Me a uriul er a mo chuib a sesei el klebesei, e a Dirrokerangel a tilobed e merael el mo bedul ongos, el mlo osiik er a Ngirongos el merreder er ongos. Ng mlo mengbad el bekord eru el klebesei, e milkingar a Ngirongos, e olterekokl er a ngelekel er a eolt el kirel a chebechiilel. Me a Ngirongos a dilu er ngii el kmo, ng ungil me bo molekoi er a eolt, me le mei e lesekak e ak mengiil er ngii. Me a Dirrokerangel a merael el mo me ng silbedii a ngelekel er a eolt. Uriul er a bo lodengei a eolt el kmo ng mo remenges er a Ngirongos, e ng mlo melatk a bek el telemellel, e mlo bekikl er a rengul a Ngirongos el kmo ngka a kbong e ng mo oungeroi er ngak. Me a bo chelecha el belsechel a omerolel el mo er a momes er a Ngirongos, e ng mlo kudmeklii e merael el di belalk a medal. A lebo er a blil a Ngirongos e ng kilebetiekl. E le lebong, e a Ngirongos a ulerolii ngii el eolt el mo soiseb er a tuangel e mo kiei er sel kingellir a remo bechiil el chad. Me a eolt a mlo rrau a rengul el kirel tia el omeruul. Me te kiliei el mo kebesengei, e kora di dimlak a ngera el lolekoi a Ngirongos el kirel okedongel a eolt. Me a eolt me ng mle medakt el oker er ngka el rubak er a uchul okedongel. Me te di mle uaisei e ng mo kebesengei. A bo el kesus, me a bo el loruul a rolel a belsoil, e a ngelekel a Ngirongos el kmal ungil dil el becheleleu e mad el kldung a medal. A milekiis el mo dengchokl er medal a eolt e omesoil el obengkel el kirel chebechiielang. Tia el klou el deureng a rirellii a eolt me ng chiloit a mekeald el telil. Me a kldelel a uleberk er a chutem me ng mlo uchul e ng mlo er ngii a kemtiut. Me te rekekla a chebechiilel a eolt me ngii a kora smong a bedengel er tia el blai er a, e a ta er a klebesei e ng melkingar a Ngirongos el olengit me bo lsebechel el nguu a bechil el mo mesa er a beluu er a eua el rengodel. Me Ngirongos a kilengei e ng di mellach er tir me lak el kakoad me bo louedikel a eolt e ng mo chebuul a beluu. Me a eolt me a bechil a kildmeklterir e tilobed e ulemuchel el merael el mo bedul Ngebard. E tia mle telbilel a eolt e le ng mle soal el mo liisech er a ngka el beches el bechil er ngike el di mla bechil. A lebo er a Ngebard e a di mla bechil a eolt a milsterir e kmal mlo mekngit a rengul me ng mlo kora medideklokl a rengul. Te mlo melemolem er a omelolir me a eolt a ngiluu a bechil e tilobed e merael el mo bedul a Diluches el mo mes er a derrir mechas. A lebo e a mechas a kmal mlo ungil a rengul me ng mlo remuul a, mlo meruul a otucher, a otucher a klou el blengur el kirel a chebechiilel a ngelekel. Me ng ultebedii a tekoi el mengemedaol er a rokui el chad, a rubak, me a remekekerei el chad, me a remeau, me a remechas, me a rekebil el mer ngii el blengur. Tia kid a orrekim a locha a mlo ngemokel a kall. E mengai er a tekingir a rechad el me duum er tia el blengur. E mla bes a telemellel el mo er a eolt. Me a bo el dum orrekim e ng mils a eolt me a bechil, me ng mlo merat a rengul. Me ng di mle mereched el merael el mo er a Ngebard el mo obechil ngika el redil el mle bechil a eolt. Me ng mlo merek tia el blengur e a uriul er a sesei el klebesei, e a eolt a ngiluu a bechil me te mlo er a blirir er a Cheskiik. Me a bo el chib a sesei el buil e a bechil a eolt a mo chadioll. A leklunga a delel e ng mesengsengchang. E a eolt a dikea el sebechel el mo er ker e di mengiung er a cherellel a bechil. Me a lemechell a bechil e ng sechal. A ngelekel me a demal a milengeklii el kmo ng cheluut. A cheluut er a lorael el mo klou, e ng mle kedung e bo kongesenges, e soal obengkel a demal el oldingel a urerel el ngar er aika el bek el rengodel. Ng di mle blechoel el omeklatk er a demal, me lak el sal ouedikel el uchul a chelebulir a rechad. E ngii a bai mlo oumesingd a urerel el meruul er a rengrir a rechad, me lak lolatk aike el mekngit el omerellel a demal. A cheluut er a loika el kora klungel chad, e a demal a ulderchii el mo oldingel a ureor er a bek el rengodel. Ngika el buik a dirk mle metitur me ng mecheuid a rael. Me a lebebil, e ng mo meleliuekl, ngii el cheluut a mo meleliuekl, me a cheltel a mo meliuekl, el obengkel, me a uchul me ng mlo er ngii a eolt el domekedong er ngii el kmo ng di mesecheluu. A delengcheklir tirka el ongalek a di mla er a dimes el obengkel a derrir a dirrokerangel el mo lmuut er a lsecheral medei, me te dileklii, e merekong e melukl, nguu a delengcheklir e melukl el mo er a ongos. A lsal klung a cheluut e a demal er a eolt a uleuid a rokui el ullab el mesang e mlo smecher me ng mlad a eolt. A lemedei a eolt e a cheluut el ngelekel a kmal mlo mekngit a rengul. Me ng ngiluu ngii el demal el mo doklii er a chelechol, e di llemii a teluo el ngas el bebul e ulengit er a ngas me lengesuir el longelii a demal. Me a ngas a dirk el mangel er a eolt er se er a lebo lsibechii er ngii a cheluut. Me ng me lmuut er chelechang e a cheluut me a ngas a dirk melemolem er a lengelir el kirel a kodellel a eolt. Tia kid el cheldecheduch, sei, tia kid el cheldecheduch, a cheldechedechal a telungalek er a eolt me a ngas. Me ng kmal di mei er tiang, me a kuk sel mei el Sunday, e de mei el oba beches, me kmal mesaul.